Assamni yagulono Bharat haktorni joto hasterogono NRC phnangjaknai, saka haktorni naimwthang bedekni montri Amit Shah. Srang salo Rajya Sabha NIA bill no pass khaina thangthani o kok narwk phuru o kok samani haktorni naimwthang bedekni ojama Amit Shah. Bo saka, Bharatni jekunu kona phano huijagwi tongthun, Bangladeshni eba phatara haktorni phainairokno khoroksa khoroksa kha inchi inchi jaga naitugwi naitugwi borokno haino hai kiphilwi rohorjaknai hinwi. Phiya Assamo NRC phnangjakmani yagulono Bharat gwnangwino joto hasterogo NRC phnangjaknai hinwi bo saka. NRC अभी जो असम के अंदर है, असम अकॉर्ड का एक पार्ट है, मगर सबने सदन में राष्ट्रपति महोदय का भाषण सुना होगा और जिस घोषणा पत्र के आधार पर ये सरकार चुनकर आई है, वो घोषणा पत्र का भी हिस्सा है। देश की इंच इंच जमीन पर अवैध प्रवासी जितने भी रहते हैं, घुसपैठिए जितने भी रहते हैं, इनको हम आइडेंटिफाई करने वाले हैं और इंटरनेशनल कानून के तहत इनको डिपोर्ट करेंगे।